Mbuo hei duqv buatc mbuo mienh muoz haic zungv. Yie mbuo jiez gorn baamz Ging-Sou oc. Yiem Singx-Ging-Sou wuov, Yesu naaic gaax ninh nyei sai-gorx mbuo, mienh gorngv yie se dongh haaix dauh? Yie oix naaic gaax mbuo, Njoux Ziouv Yesu se dongh haaix dauh? Maaih deix mienh gorngv sienx liuz Yesu mv zuqc sipv hnyouv aqv. Dongh mienh dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic wuov dauh. Maaih deix mienh gorngv Yesu se kuv mienh. Mbuo mangc gaax, Yesu gorngv ninh se dongh haaix dauh yiem diuh nzung yiem naaiv Ging-Sou oc. Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Haaix dauh haih gorngv? Njoux Ziouv Yesu dongh yie Njoux Ziouv, tengx yie mbuo maanc mienh duqv njoux. Ninh dongh ziangh maengc zien leiz dongh jauv, dorh yie mbuo mingh faaux tin-dorngh. Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Haaix dauh haih gorngv? Njoux Ziouv Yesu dongh yie Njoux Ziouv, tengx yie mbuo maanc mienh duqv njoux. Ninh dongh ziangh maengc zien leiz dongh jauv, dorh yie mbuo mingh faaux tin-dorngh. Se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo hnangv nor biux mengh bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv mienh. Mbuo goux mbuo baengc mienh. Da'faanh yie hnamv haaix dauh nor, yie tengx ninh mbuo aengx taux jangx ninh mbuo zoux zien leiz. Yie oix zoux nyungc-nyungc weic dauh mienh. Yie hnamv mienh nor, yie ziouc zoux hnyouv ndaauv. Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, ninh biux mengh yiem ninh nyei Dorn, ninh bun ninh nyei Dorn daaih daic div mbuo. Maaih haaix nyungc hnamv naaiv norm hnamv oc? Maiv maaih. Tin-Hungh hnamv baamh mienh, cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh sienx ninh yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Amount of sand that I pour into this, which represents your life. Yie gorngv mbuo bieqc hnyouv taux ziex nyungc nor, mv baac ih ndorm yie oix zoux nyungc zeiv, dongh wuov sai-ziou yie oix dox njiec norm ndongh. Maaih leiz gorngv norm ndongh, maaih leiz gorngv naaic meih nyei maengc, beiv taux meih nyei maengc dongh norm ndongh. I think there are two things that fill up our lives. The first one is our lives are filled with obligations. Yie sienx gorngv maaih ziex nyungc buangv nzengc mbuo nyei maengc oc. Da'yietv nyungc yiem mbuo nyei maengc dongh buangv nzengc naaic, mbuo maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux fai mbuo oix zuqc zoux nyei sic. The average American works 40 to 45 hours. Pou-tong nyei Meiv Guoqv mienh oc, mbuo zoux gong 40 mingh taux 45 mong yietc norm leiz-baaix. The average American sleeps 7 hours a night, which is about 50 hours a week. Pou-tong nyei Meiv Guoqv mienh oc, mbuo bueix 4, yiem wuov ninh mbuo 4 norm ziangh hoc, wuov zanc hnoi 49 norm ziangh hoc yietc norm leiz-baaix. That means we sleep more than we work. Maaih leiz gorngv mbuo bueix njormh gauh camv deix mbuo zoux gong oc. On an average, a person spends 31 minutes a day on child care, 7 minutes a day on taking care of plants or pets, 29 minutes a day visiting with friends or coworkers, and 4 minutes a day filling out government paperwork. Pou-tong nyei mienh oc, ninh mbuo bueix njormh, ninh mbuo lungh hnoi zanc ninh mbuo longc 31 buon oc dorh fu'jueiv, 7 buon oc ninh mbuo longc zuangx ga'naaiv la'haaix fai goux saeng-kuv la'haaix, 29 buon oc ninh mbuo mingh caux ninh mbuo doic nziaauc, liuz 4 buon naaic longc zoux sou, hungh jaa nyei sou, fiev sou fai bungx sou mingh mingh daaih daaih nzuonx. This is just a few of the things that we consider necessary, but are they really important? Mv deix naaiv dongh mbuo zoux naaiv oc, mbuo gorngv orv naaic qiemx zuqc nyei lorqc, mv baac naaic gengh jienv nyei fai dongh mbuo zoux mv deix sic naaiv? As a pastor, I have been with at least six people lying in a hospital room dying. Yie zoux zunh doz mienh nyei ziangh hoc, yie duqv buangh zuqc zoqc juqv dauh mienh, ninh mbuo bueix jienv wuov ndie-sai biauv, ninh mbuo qiex lamh dangx nyei ziangh hoc. Six people that took their last breath while I held their hand. Juqv dauh oc, ninh mbuo qiex dangx, dongh nqa'haav laai nzunc qiex dangx, ninh nanv jienv ninh mbuo buoz oc. Not a single one said, "I wish I had worked more." Mv maaih dauh gorngv mbuox ninh gorngv, "Feix duqv yie zoux gong gauh camv deix." Not a single one said, "I wish I had a bigger house." Mv maaih dauh gorngv, "Feix duqv yie nyei biauv aengx gauh hlo deix." They all said, "I wish I had taken more time for what was important." Ninh mbuo dauh dauh gorngv mbuox ninh gorngv, "Feix duqv yie haih zorqv ziangh hoc daaih longc ziangh hoc dongh haaix nyungc jienv yiem yie maengc, yie zuqc zoux dongh deix." Jesus said, "We worry about what we eat and what we wear, and it's not really that important." Yesu gorngv, mbuo nzauh taux mbuo nyanc nyei jauv, nzauh taux mbuo zuqv nyei jauv, Yesu gorngv naaic se mv jienv bun mbuo. But beyond the obligations, we also have options. Our lives are filled with options. Mv daan gorngv dongh nyungc baav dongh mbuo zuqc zoux nyei hnangv, mbuo maengc buangv nzengc hnangv, mbuo nyei maengc buangv nzengc dongh mbuo haih ginv nyei sic. We may choose to watch TV. There are more TVs in the American houses than there are people. 2.76 TVs, 2.6 people. Mbuo haih ginv mangc TV oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mienh maaih TV gauh camv deix mienh laanh yiem Meiv Guoqv deic-bung. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, yietc buonc mienh naaic zuqc zoqc maaih i mingh lorz buo norm TV. We may go to a movie or play a game with your child. We decide what to do when the car breaks down, when we become sick. Mbuo haih mingh mangc hnaangx, mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv nyienz haih nziaauc, mbuo haih gorngv mbuo nyei cie waaic mbuo zuqc zorc fai mienh mv longx fai. We have to choose about taking a vacation or staying home. Mbuo ginv gorngv mbuo mingh nziaauc fai mingh vacation fai mbuo zuqc yiem biauv fai. Play a sport, get more education, travel. Mbuo nyienz haih nziaauc fai nyienz กีฬา fai mbuo aengx mingh hoqc sou fai. What to wear when we come to the Christmas special. Ih hnoi hnangv ih hnoi nor, mbuo zuqc zuqv hnyouv la'hov mbuo daaih mbuo longc congx camv hnangv naaic. What we're going to eat in a few minutes. Haaix dauh mbuo zuqc nyanc hnyouv fai, fai duqv nyanc hnyouv fai hnangv naaic. We choose whether to go to church or not. Mbuo ginv gorngv mbuo zuqc mingh buoqc zaangc fai mingh. And all of a sudden our life seems very full.